É modi pessoal, mo ki nhos sta? Tudu dretu? N sta li na prasa di Mangi, Tarrafal, Santiago, djuntu ku un talentu li sin, un amanti di múzika y non só. Y oji el sta li na nha ladu, el tanbe ten un grandi amor pa es tera ki odja el ta nansi. Tarrafal, N sta li ku Vindo Bodona. É modi go? Fixe. Mi N ta bai pa nha tera Mi N ta volta Mi N tene sodadi Mi. Vindo, modi go? Tarrafal, kual é? Eh, Tarrafal sta di nos tera ki nu kre txeu. Senpri ki nu pode nu ta ben, né? Pa nu vizita, pa nu mata sodadi, odja famílias, inspira. Undi ki Vindo nansi? Nansi na Ponta Lagoa. Ponta Lagoa. Tras di igreja li. Yeah. I Ponta Lagoa ten stória? Assim, assim. Ten uns gentis grandi na Ponta Lagoa, né? Yeah. Tipo, nha avó Maria Sancha, Bonoi Sancha, Laco Sancha, Joaquim de Teia tanbe ki é un algen faru li na Tarrafal ki trabadja na igreja. Ten otus, tipo nha velho, Nandjé, kes rua di frenti la, Pipiu. É txeu personalidadi, txeu nomis ki faze parti talvez di bu infansia, di bu vida. I nes andansa, ken é kel des ki tra bu bensu más sábi? Pesoas ki bu kontra ku el dentu di Tarrafal. Ten es rekordason li, bensu? Bensu N ten, ma si pa N fla-u un argen si pa ser ma ma N ka ta konsigi skodje un, pabia es tudu kes gentis grandi li es ses bensu, sabe? É sima ku te sedi pa da-d agu pa bebe, ta kai dentu di ora, bu sa ta. I oji undi ki vindu sta na mundu ta anda? Ami, prontu, nes mumentu li N ta vive na Stadus Unidus, dja ten 7 anu i tal la, mas antis N ta viveba na Fransa, undi ki N pasa 14 anu i meiu la, bu sa ta. Nton dja tive speriensia di 2 pais fora di Kabu Verdi. I ta da pa konpara es en termus di vivensia, en termus di kabuverdianu ki sta fora, undi ki ta xinti más livri ô más avontadi di vive? Bon, ami en termus di konpara, N ta fla-u asin, é dos sistema diferenti, bu sa ta odja? Mas si N ta pensa ma na Europa, pur izenplu, pesoal ten más tenpu asin pa familia, bu sa ta odja kes kuzas, enkuantu ki na Merka, pur izenplu, bu ten ki sta más na korida, bu sa ta odja? Bu ten ménus ténpu, pur izénplu, pa bu odja un un amigu, pur izénplu, ki bai di féria, kes kuza asi, bu sa ta odja pamodi ten más izijénsia própi en termus di di trabadju, pamodi bu ten ki ta da kel más kabidal, pur izénplu, pamodi la si bu ka da kel kabidal li bu ka ta bu ka ta mutu vense, bu sa ta odja. Enkuantu ki na Europa nu ta foka más na kel oitu óra di trabadju, bu sa ta odja. La bu ten ki ta da kel más ténpu. Kel bu ta más txeu ténpu. Izatu, izatu. I i óki nu sta na Tarrafal, bu é modi gó? Tipu, nos ténpu dja é más txeu ka? Ténpu livri. Klaru, kel-li eu sabe, na Kabu Verdi normalmenti ka sô Tarrafal, N ta fla ma na Kabu Verdi algen ten ta leba un vida, pur izénplu, más rilaxadu, ka si? Ten ténpu pa faze otus kuzas, pur izénplu, si bu kre faze un disportu, mésmu dipôs di trabadju bu ten kel kel ténpu ku ta ku ta tra. I ténpu propi ta da-u ténpu, bu sa ta. Agora, nu ben, falandu di múzika, modi ki Vindo enkontra múzika? Kual ki foi primeru kontaktu di Vindo ku múzika? Bon, primeru kontaktu N ta fla ma é li na Tarrafal propi, bu sa ta odja, na Kabu Verdi, prontu. Ami N kumesa, prontu, ta gosta di múzika asin, mas é pamodi Gil, bu sa ta odja. Kumesa N ta obi si múzikas, kel-li, kel-la, ba ta bai, N fika N ta N ta apresia múzika más, bu ta odja. Tipu, Mário Lúcio dja N ta fla mi é un argen tanbe ki ki N gosta txeu di si stilu di múzika, Princezito, ten Maruka, ten ten más múzikus li na Tarrafal, bu ta odja. Na Kabu Verdi ten ten monti gentis grandi di múzika, bu ta odja, tipu Lino Vieira, ten Cesária, bu ta odja, Ildo Lobo tanbe é un argen tanbe ki N gosta txeu di si di si di si trabadjus, bu ta odja. Si manera di kanta, bu sa ta odja. Kela N gosta, N gosta, N É txeu gosta. É referência txeu. Kabuverdianu ten brotadu, Kabu Verdi ten brotadu tantus talentus, tantus referência a nível di múzika ki ten tomadu mundu mesmu. I la na na kaza nhos ki sa ta kunpanha, si nhos puder nhos dexa nhos artista ki nhos ta gosta di si múzika li na komentáriu pa nu ba ta sabe. Divino sta di nha ladu, el Sima el fla alguns referências ki es fla di Beto Dias tanbe, ki é un di kes nomi ki bu ta poi la. N ten ki ta fala propi di Beto. Ate bu dizafiaba, bu dizafiaba pa fazeba un duelu Beto Dias i Gil, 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 Gil. Yeah. Bu ta, bu ta atxaba ki es múzika mo ki ta serba na bu na opinion? Ami N ta pensa ma si si Gil ku Beto faze un single, pur izénplu, ma ta daba bon, bu sa ta odja. Pamodi N ta pensa ma txeu algen ta atxa ma ma es é dos stilu diferenti, mas Ka ta, N ta atxa ma ka ta faze mal si es fuziona, bu sa ta odja, pa un. un 4 o 5 minutu. Es fazeba un múzika, N ten fala ku Gil, fala ku Beto. Es tudu es staba abertu pa pa isu, ma N ka sai pamodi ki te inda es ka faze. Poi dja dura, bu sa ta odja, dura ki N fazeba kel dizafiu. Dipôs di rapazis, bu sa ta monti kuza di faze, bu sa ta odja. Pa ta kes kontra ou por exemplo, yeah, e, e tem sempre aquele briga quem que é mais bom, Beto, Gil, kes malta de que geração lá. E talvez fazer aquele pergunta até ser um coche complexo, uh -huh. yeah. pô bem responde, ou fala que ele é mais bom, porque se não falei cada um tem sua forma, esse jeito, talvez de fazer música, de ser na música. Yeah. E, e ainda acredito também se tem, mas tem estado te, te influenciou também hoje para usar na música. Exato. Bom, ami kuza ki N ta fla na kel é ka pulémika, N ta fla prontu, entri Gil ku Betu, ami N ta fla si, Betu ami N obi-l dipôs ki N barka própi, ki N fla-l própi. Bom, ami es staba na si kuza di Gil pô tanbe N gosta di Michael Jackson. Betu gó kantu N ba Fransa ki N xinta ki N obi múzika di Betu, la gó ki N ki N fla Betu, Betu dja tanbe sta senpri na nha kurason, ta sima Gil, i N fla-l tanbe, mi Gil N kria ku el. N ka ta ben fla nau, Betu di Tarfal, oh, N ten ki ta kuza pa N fla Betu, ma Betu ki N kre mas txeu. Nau, nha rapaz tudu, na nha múzika propi, es sta tudu la, es tudu es inspira-m, bu sa ta odja. Kes 4 rapaz di nos jerason li, Betu, e Gil, e Kino, e Jorge Neto ki N pode fla-u asin, ki ta influensia-m, pur izénplu, asin, kes rapaz la, bu sa ta odja. Ma pa mi N fla-u ken ki é más bon, Gentis ta rangu pomo. Dja nu ka ta entra na kel polémika li, nu ta dexa ku nhos. Nhos, nhos talvês nhos pode ka atakadu sima nu nu podia atakadu. Ah, e bu álbum ki bu lansa, no, primeru álbum, yeah. uh, ki ta ben ku nomi Pedra Preciosa. Yeah. Fala un poku des projetu li. Odja, e Pedra Preciosa é un múzika kasi, uh -huh. primeru, kel titlu, uh -huh. é un É un testu ki N skrebe pa nha patroa, sabe? Dipôs éra tudu na Fransa inda ki N staba, N faze kel múzika. Dipôs N ben manda-l e obi, e gosta tanbê. Inda staba na Mérka, mi staba na Fransa. Dipôs prujétu en si nase asin, N faze, N skrebe un múzika pa N da un artista, dipôs N ka ta fla nómi. Dipôs e da-m feedback, e fla ma mi gosta di kel, di kel létra, kel mai di meu. E mi gosta di melodia, ma so ki ka ta pode, pur izénplu, kanta-l, pamodi mi sta ta ben lansa un álbun e komemora si 30 anus di karera. Dipôs di la, patroa di meu fla-m si, Musen Gus, grava bu múzika. Di la ki N kontakta Kim Alves, ki N pasa através di Bob Mascarenhas, ki ben poi N kontaktu ku el. Dipôs N bai na Kim, nu kumesa faze kel batuku bunita, primeru múzika ki nu grava. Bunita, ya. La na stúdiu, N bai, N kumesa ta, el fla-m pa N mostra-l múzika. N kumesa ta toka, el fla si, Nau, da-m viola, labanta, bu kanta pamodi bu ka sta ta kanta na tonalidadi ki ki N meste. Di la, el kumesa ta panha-m na sina, sima nos amigu gosi. Sin, el toka, el fla si, li sin ku el ta kanta, kanta li sin. N kanta dipôs, el fla si, gosi ku bai la na mikro la, bu kanta. Di la, el kumesa ta grava-l, ami xintadu la, nu ten uns dos óra i tal, el fla si, dja sta. Dipôs N fika ku N ta grava múzikas na kaza, el splika-m mo ki N ta faze. N ta grava múzikas, ma sénpri kóndu N fika N ta kanta sakedu, pa N panha kel ton más midjór. N ta manda-l viola i vós, el ta manda-m múzika, N ta bai sô poi vós. Dja nu fika nu ta trabadja más rápidu. Ya, prusésu di faze múzika alvês é duradoru i bo, tipo, apesar di kel paixon pa múzika, parti di entra stúdiu pa faze, bu ben bu ben kumesa sô gósi ku sa ta kumesa gósi ku sa ta nisu, nton ten txeu téknika i inda bu ten txeu di ganha, txeu di ivolui ka si? Nton, nton ta kridita kila. Ten un tema ku ta fla N ta bai, es tema ten un referensia a Kabu Verdi ô pesoas sta distanti ki ta kre pa ben, é si ô nau? Fala-nu un poku des tema ja. Ya, kel tema la nase asin, N staba na na mesa un dia di sedu, un fin di simana, N labanta ku kel melodia si na kabesa, N sta xintadu na mesa ta spera patroa pa poi kafé pa nu toma, dipôs fika ta brinka ku viola asin, dipôs patroa fla si, múzika li é pa grava, grava na tilifoni, N grava, dipôs el fla, nha irma ta gosta di kel múzika li, dipôs amigu komu Nice tanbe nos é broda, manda Nice kel melodia, kel parti di letra pa e obi, pa e skrebe algun kuza. Dipôs N manda-l, el fla, nau, múzika li, múzika li ta da sábi. I dipôs el fla ma el obi-l na konboiu ta trabadju, mi skrebe. El skrebe, el manda-m, N ben ka poi melodia na el, N manda-l pa el obi, dipôs el fika ta faze-l na kel melodia tanbe. Dipôs el bai Mérka, nu grava-l la. Ma el ta, prontu, el sô Grasioza ki Nice poi ki fika meio pa Tarrafal, ma é pa Kabu Verdi, tudu imigrantis ki ta xinti sodadi di téra. Purtantu. I Graciosa é un di kes, N pode fla, monumentus ki ta identifika tanbe Kabu Verdi, un kes kaxa postal di Kabu Verdi, ate kes fotu ki ta sta en termus turístiku, é txeu divulgadu, Tarrafal é txeu divulgadu óki bu ta fala di turismu i bu ta atxa ma en termus di turismu ki ta vive fora Tarrafal oji el sta ta el sta ta sen kel el ta ten kel valensia ki el ten o el ta fika pa tras en konparason ku otus lokalidadis na Kabu Verdi? Bon, ami pa N ser sinseru ku bo, ora ki N djobe Tarrafal N ta fla prontu, N ka ta fla ma nu sta tras asin, nu podia sta midjor, bu sa ta odja? Inda ten txeu kaminhus pa faze, prontu, nu ka kre po karosa dianti di kabalu, ne? Mas, pa tudu kes tenpu ki N ten fora, konparandu ku tenpu ki N staba li, dja nu dizenvolve sin, mas nu podia sta midjor, parse ma nu sta na kaminhu sertu, bu sa ta odja? Ya, ultimus tenpu ten fetu, ten fetu grandis investimentu la pa Tarrafal, ki N ta kridita ma ta ben alavanka turismu li pa pa Tarrafal, ki ten, ki sempri izisti, pamodi si bu rapara, turismu pa Tarrafal é pesoas ki ta ben pa di praia, ki ta ben di Somar, ki ta ben no nos, ki ta ben bai na nos mar, ki ta sta li, talvez é sempri foi riku, é sempri, Tarrafal sempri txoma algen. E óki nu ta fala di Santa Amaro, es festa di munisípiu ki ta riuni talvez más algen ki ta ben di fora ki própi tarafalense. Nta si bu ten es es noson li. Ten sin. I bu ta sai li pa Mangi na dia di festa di munisípiu, Rosu ku Toia é so maioria di pesoas ki ta ben vizita-nu. Nton Tarafal ten es xamamentu. I oji, prisimamenti, bu sta na terenu ta grava novu videoclip. Ya. Fala-nu di es múzika li. I es múzika li, prontu, kel Tarrafal nha inspirason. Nu sta ta plania faze-l so ku rostus di tarrafalenses, ka si? Ken ki sta dispunível ta ta da kel kel apoiu, sa ta obi? So pa nu pa nu mostra, pur izénplu, kes personalidadis di Tarrafal, di tudu kamada sosial, sa ta obi? Ka ten ki ser un so un médiku, so un prufesor, sa ta obi? Nu ta tenta Generaliza kuzas bu sa ta odja, mas otu ora txeu algen ka ta ka ta tene tenpu bu sa ta odja. I ate txeu algen tanbe ka mutu gosta, pur izemplu, di poi rostu asi na kuzas bu sa ta odja. Ma i kel son la ta daba ta daba fixi ku rostus asin ki Neki ki sa ta filma tanbe, Neki Medina, i el mesmu ki dan kel ideia la tanbe pa nu fazel asi. Bu sa ta poi ami N tinha ideia na fazeba el tipu pa N anda ruas di Tarrafal bu sa ta odja, ruas di Mangi asi. Ma komu eu filmaba tanbe kel otu kel otu musika mi ku Nice, kel N ta bai. Lira Graciosa, tudu kes partis ki nu panha li, N fla, bon, tuma, ma nu ten ki ta arma troka un kuzinha. Fica, era otu, otu roupagem. Exato, Kel é bunitu. E ta enrikese bu trabadju, ma bu sa ta posta na videoclip, ta siga bu trados, e keli ta ben, ta ben, ta ben, ta ben sai tanbe. E la na kaza, nhos ki inda ka konxe si trabadju, bu sta li ku Vindo Bodona na YouTube, nhos ta atxa si kanal. Tanbe si album, si primeru album, Pedra Presiosa, el sta dispunivel na tudu plataformas dijital ki nhos pode bai konsulta i konxe i konsumi es projetu. I nhos fika atentu pamodi já já ta ben sai novu videoclip Tarrafal ka ke se inspirason ou não? Exato. Tarrafal é bu inspirason. Inspirason, sempre. E ta kontinua. Yeah, então, então ta fika li konviti pa nhos bai diskubri es artista ki sta li di nha ladu. Vino, muito obrigado pa bu sta li e pa bu partisipa Obrigado a des mi, pa programa. chance. Uh, nu ta deseja sucesso e ki es anu ta ten ainda Ta ben brota inda más melodia, más múzikas pa si Obrigadon. na bu perkursu. Ya, mi tanbe N ta N ta agradise-u tanbe pa oportunidadi, pa trabadju ku ten stadu ta faze, mi senpri N ta kunpanha-u tanbe. Deus ta da-u kada vez más inspirason tanbe, vida ku saúdi pa bu kontinua ta pintxa-nu tanbe kada vez más pa la. Ten ki ser, ten ki ser. Amen. Bali. One love. Obrigadu, pesoal.